número ahí. Salida a la final A de los 800 masculino.